Hornbill Weekend Horn in khempeuh na vek un chibai. Tuni a i et ding ahihleh i gam sunga sa zuak dan ahi. Nitaklam dak 4 ahi ta a, mi khenkhat a mehpih dingin ui ngawi, vok ngawi, kei leh sa tuamtuam kizuak dan leh street food culture i en ding ahi tuin. Hiai ahihleh vok ngawi emna ahi a. Hi vok ngawite bangzah khat a? Cheng 10. Ni khat in bangzah na khawng zou ei leh? Piece 200, 300 maw. Hiai leh vok ngawi ahi a, a dangte leh i en ding a. Tam bangzah e? Voh sung ahi a. Tam hi leh traditional sapthei toh voh thau kihuan ahi a. Tam hi bangzah? Bawngsa. A sa taktak maw. Tai leh bawng sung ahi a. Tam ahihleh vohsa maw. Hi la bang? Vohlu maw. Ha? Hello, nu, nang min bang e? Chin Khon Yang. Kum bangzah sa na zuak tai leh? Tu kum toh kum kua di ta. Maw, Tuibuong a sa zuak a ne sui mi bangzah bang na pha voi? Mi maw. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat lam hi veng. Mi giat in a senior deuh mi giat maw. Hi na sa zuakte uh khu midang khat poupou in zuak uleh na phal uh maw, hilou leh nou a society dan uh kipawlna khawmna na nei uh? A ut un zuak thei maw, hilou leh nou? A ut ut in zu a ka banban maw. Khat khat a hong tou zel in kinohdoh theilou ve leh. Hileh a society chi omlou, a zuak manman zuak chihna maw. Nang bangbang sa na zuak? I khu vohsa maw. I khu bawngsa the. I khu vohsa kikang giat maw. I pen khu khoi leh bawng sung. Khu a sa, bawng carrot chu tuni neilou ka ve leh. Bawng lu vun hawm maw. Ni khat in sale bangzah na zuak zou ei nang? Tu kum chiang a chu hoihlou pi. Kum dang a chu sale 15 bang ka zuak zel maw. Ni khat a? Kua khop khop ka zuak, tua chu hithei nawnlou. Lockdown toh maw. Sale 15 na zuak chu bangzah lou zou ei, ni khat a? I zuak bei kei leh chu maw. Ni kha chu hoih veve thou. Tu kum lockdown sung ni bang na chi sui ta voi leh? Tu kum lockdown chu kibuai sia e. Cha, kitong theilou maw. Saman la khang gige mai a, sa zong zuak hah thou ei samin sa. Zuak hah mai, tulai bang maw. Ni tha zong kimu zou lou. A dang a chu kimu zel hi a. Hi battery toh na kuan a dam bang tamtam zuak in ta. Ba. Battery toh bang toh na kuan a ni ta dam bang tamtam zuak zel uh. Lockdown ma chu dak 8 dak 9 a maw. Tulai chu dak 7 chauh di ta. Dak 7 a khau. Dak 7 a khai mai maw. Nang la voh ngawi ui ngawi bawl lou maw? Bawl zel thou ka muh cham a. Voh ngawi ui ngawi khu a ut un bawl maw, hilou leh rotation um na bawl ding hun un kiseh zel uh. Khut pha ka nei hiam a. Kei tuni ka nei sia. A chang a nei zel. Na sa leite uh khu a tangpi in koite zu toh mehpih di maw, hilou ni ta meh di? Ni ta meh dia zong la um, zu toh meh dia la zong um. Kibang lou pi. Gen theilou maw. A chang leh uisa ka that pah maw. Ui zong kimu gige lou. Tulai a lockdown toh. Tuni ka lawinu nang mu a. Kha la. Hichi dan sa zuak hi a nam zong in koi namte huan siam deuh na kithei leh. Thei lou ve, cha maw. Tuibuang lam chu sa kihuan siam deuh a chi ba maw. Kei a sia special thei hi. Khomawi lam zong gen phaten ua, unau Hmar lamte la bang chi ua leh. Thei lou ka bene, Hmar lam. Mau chu bawng kero vel siam mai thei maw. Mun dangdang zong ven bau ei chan a houpih zen pai maw. Le. Kibang siang deuh mai maw. Nou tana bang na kisuan pa na bang na bawl nawn lou. Police ten zong nawn nawn zel uh. Hiai ahihleh Rengkai khua ahi a. Singtang mite lak ah Hmarte hi meh huan siam mahmah minthang ahi ua. Bawnglu ahi a. A kihuan dan a limchi hiai en di. Hiai leh bawnglu tang ahi, a limchi mahmah mai a. Hi traditional cook ahi a. Hiai mun ahihleh Khumu Zamba ahi a. Zu dawn mite adin paradise ahi a, free taka dawn thei hiai i gam sung. Ei singtang mite tenna i vengte uah zu zuak i phal kei ua, himahleh hiai mun ah nitaklam chiang a lampi parking na ding omlou khopin zu dawn a tam a, hiai munte hi sa zuakte ading a Golden Triangle mun lemchang mahmah leh khoknakna mahmah ahi a. Hiai ah cabin nih a om a. Cabin ah kum tampi sa zuak a om a. Hiai sa zuakte khat leh nih i va houpih ding uh ahi. Hello, nu, nang min bang e? Goi Za Ching. Oh, Nu Ching, bangmah sa na huan ei le? Na ta maw, vohsa poh ka huan. Vohsa poh, hei lai sulang ve tui tuai mah. Tui hi mai. Bang toh na huan? Sizou toh. Sizou toh tangal toh maw. Kum bangzah sa na huan tai le nang? Kum 30. Kum 30. Niteng a na huan maw? Na ta vohsa mawl, vohsa mawl ka huan. Tami bang sa e, phenggol thei ne. A ken toh a bil chi ve, a lu le a ken hi. Tami lei di taleng bang na pia ding? Khat 20. A bil toh a keng maw. Tami a nate bang toh na huan? Iskut te. Iskut te maw. Sa thei te si. Voh bil voh keng chi vel niteng a kimu maw, na order tho zel maw? Niteng a kimu. Tami la bang sa? Kha ne bawnglu sa. Bawnglu sa. Nou khat a bangzah? 60. Nou khat a 60. Ni khat in sa sel bangzah bang na huan zou ei le nang? Sel 10 lam bang. Tami bang? Vohsa. A bang sa? A lu sa maw? A lu sa ni kha khat a sa na sa. Nou khat a bangzah? 100 bang hi zel. Leo, leo. Hai le, tami mun a, tami nangman na lam maw? Keimah kuaman ka lam. Ok, nang na omlou chiang a chabi na kam. Chabi hi mel la. Pandemic lai toh pandemic lou lai kikhe thou ei. Kikhe e. Pandemic omlou lai in bangzah na zuak, tulai in bangzah na zuak khe zou ei? Tulai chu 1000 leh chi tel kizuak, nidang a chu a met bang 2000, 3000 ka mu hon lou. Nou na innkuan ua sa zuak maw, nang na tan naute hong na zuak sa maw? Kei ngen tang. Nang ngen tang maw? New Bazar la zuakte toh nou talate kithei siang ve maw? Kithei siang mah sa ve. Ok. Zuak di kei tami zuak bang chi, na tuam khen seu maw, hilou leh na mumu na zuak uh? Mumu zuak chu man dia khat ni teng a khut pha kinei maw. Ami kiva kilai mai, a lem leh. I lam za voh sung leng kila zel. Bawnglu a pum a kila zel, bawnglu a pum a kila zel thei maw. Bang sa mu a pen ei le, uisa maw? Uisa bawl ngai maw, maw lou khai ve bawl ngai lou. Ok, ok. Kipahhuai mahmah e, chanang houpih maw. Tui tuah thei vele na sate. Tammi hi leh a kigen minthang mahmah bawngkerawt. Sathu toh bawngkeng kihuan ahi a. Mi khenkhat a dia tammi kan a satui umlou hi a. Tui tuah thou ei leh bang chi leh viewers te. Tammi nou a bangzah? 60 maw. A dangte lah bang na huan ei leh nang? Tammi vohsa pangai. Tammi lah vohbil maw. Tammi bang na chi zaw a? 120. Ni khat in bangzah na zaw ei? Min du thei thou ei. A vohbil bazar a mu ha thou ei. Mu ha thou, mi voh khat sung a pakhat, a bil chu pahnih chauh hi maw. Mu ha thou. Dangdai thou leh maw, hala bang. Vohsa maw. Kipahhuai e nang en sa. Tammi leh vohsa pangai a. Ta bawngsung. Ta hi leh singtangpa me pawh. Hiai ka dinna mun ahihleh Khumuzamba ahi a, Lamka khopi sunga dinga zu zuakna mun nuam pen ahi a. Free taka dawn theihna ahi a. Ei singtang mite tamzaw Christian i kichih chiang un a, i veng sunga zu zuak di kiphal kei a. Hiai mun lak leh New Bazar station kiang lak sua zu a kidawn thei a. Mi khenkhat in hiai a dawn utlou ten gamlak ah mun nuam zaw mual tung lak a kizong a. I gam sunga zu dawn culture hi free taka dawn thei ahi nai kei a. Himahleh hiai munte ah a kikham zou kei a. Hiai mun hi veng sung lak ah zu a hauhsakna leh zu kitam zuak khiatna pen ahi. Tuni'n Hornbill Cable Network in Khumuzamba apat report hong kibawl ahi. Tuin New Bazar ah sa zuakte a style a dangdai hia, limchi hia, mi bangzah in zuak a chih i en ding ua. Hiai hileh bawngsa gawp ahi a, piece khat a cheng 10 ahi a. I gam sunga sa i ngainat mahmahte laka khat ahi a, bawngsa gawp ahi. Bawnglusa ahi a. Bawngsung. Vohsa. Akeng. Bawngsa sung. Bawngkeroh. A ni em? Bawngkeroh hi e. Bawngvun toh sathu a kibuan. Awle, hiai ka omna hileh New Lamka Bazar ahi a. Hiai mun hi COVID-19 om chiang a bazar sunga tut a kiphal lou chiang a lun mahmah mai a. Tuni a hiai mun i cover na ziak ahihleh kum khat a khatvei khong chauh pa, pateh a kilou zel a, tulaitak hi peak season ahi a. Tuin pa dangdang i gam sunga pou i muh khak louhte i en ding ua. Hiai hileh papa ho hi a, nisa kipho go ahi a. Hiai lom khat 100 ahi. Pa dangdai deuh i va zong nawn di ua, i gam sunga pa chibang zah om ahia i en di uh ahi. Tam ahihleh Lamka khopi sunga pa season ahi a. Pa chi tuamtuam tam bang a muh fuhna ding hun i a lemchang si a. A om hun sung sawtlou hi ziak in hi. Guazuh ni khat ni nih chauh hi pau om a, tam mi hi New Lamka khopi sung a. Pazuan a, museum a bang mai a, et thanop huai mahmah mai a, colourful a, a zua zong a tam a. Tam mi hun lemchang chia pai ne kha sia hileh, kum khat sung kingawl ahi a, tua ziak in hi, pa um season chiang hi, pa hi, kingaina dia, kum tawn a omlou hi ziak in hi. Tam mi pate hi, manpha mahmah hi. Tuni a tam mi video apat i et theih hileh, i gam sung a sa man tam dan hi. Maimai lou hi a, bawngsa siang set hileh sel a 500 bang ahi a. Tua mi guai lou in, vohsa hileh sel a 380 bang ahi a, 400 lah tan bang a tung a. I gam sung a hin sa man tam mahmah, consumption a sang a. Tua ziak in hi singtang mite hi, sa leh nga ngaina mi hi ua, sa tel lou a an ne theilou, inn bangzah khat om a, a dia in Sunday chiang hi, sa ne ngei ngei ding bang a ngai. Innkuan kitam mahmah hi. Tuni a tam mi documentary a pat a i zil khiat theih uh hileh, singtang mite leh, i nek leh tak uh, a dia in sa ngaina mite hi ua. I pu i pa khang apat in sa leh nga i ngaina ua. Gamvah, sakap, ngamat chihte i thanopna chi uh ahi a. Lamka khopi sung a, tam bang sahuanna, roadside food, ahilouleh, sahuanna hi, research kibawlna apat in hi, a tangpi in, a main center deuhte hileh, Lanva leigei a, New Lamka, mi bangzah khat 10 val vel a tou ua, sa chikim, ei singtang mite ngainat mahmah, vohsa, uisa, bawngsa, leh huan dan tuamtuam a om ahi. Tam mi sa nete uh hi, namdangte toh kibang lou in, vohsa, vohngawi, uingawi, a si thunte, ahilouleh, mei a emte hi singtang mite'n i du dia ua. Research dungzui in hi, tam mei a emte hi, sa gaw ne, ahilouleh, sa hing ne hi, cancer nasatak in produce chin a mu khia uhi. Himahleh, singtang mite culture a, tam bang hi i pu i pa tawndan apat i na zui uh hi ziak in hi, tam mi sa neh dan culture hi, mawh paikhiat thei ahi si a. Damtheihna lam kingaihtuah lou in, a taste, a tui dan leh, i gong a kuai dan in hi, a kinga zaw hi. Et mah in zong chilgel phulna tam ching ahi a. Singtang mite lah, koi namte sahuan a siam pen ei. Style bangzah nei uai. Chih tuni a study na ua apat in hi, tampi zil khiat theihna om a. I sahuan dante lah ua i du dia hileh, me poh si zou toh kihuan. Ahilouleh, uingawi, vohngawi em, si thun, masala tam deuh toh. Chih bang hi, zu toh me ding ahi. Number one choice ahi a. Mi khenkhat an toh me maithei ding a, himahleh nitaklam chiang hi. Mi tamzaw adin hi. Zu mun tun masang in hi, a mepih leh hi. Tam mi mun lah, a tangpi in i culture lah ua khat in a piang khia hi. Tulai in hi, khovel khantouhna toh kituak in barbecue a em zong nasatak in Lamka sung a ang kithang a, himahleh lockdown ziak in hi tulai in zan chiang a om nawn si a. Roadside a, a sa em sang in hi, sapi ching zaw em a kithang na mahmah hi. Weekend Horn tuni a i et apat in hi, i gam sung a i sa neh dan a, bang ngaihdan nei uai, YouTube lang a ente'n na comment leh na ngaihdante share chiat dingin kong chial ut ahi. Tuni a ding Weekend Horn, Lamka roadside food, study na tan a bei ta hi.